kre kunprimenta nhos tudu pa oráriu ki nu ta inkontra. A ben poku tenpu atrás, bonberus munisipal di Praia faze un manifestason, un grevi, na undi ki es ta reivindika ma es ka tene material di trabadju, karu ka sta en kondisons, es ka sta dretu. Inkluziv, algun di kes bonberus propi sta komu vuluntariu ki tenpu di ba kuadru dja da ti ki e pasa. Na kel insendiu ki ovi dia 31 di maiu li, N nota i N odja un bonberu la ki sta suspensu. El sta suspensu, ma N odja-l na terenu la ta da se kontributu. Kel-li so pa nhos ten noson di kuzê ki é bonberu. Antis di N kumesa, N krê fla Sinhor Fernando Pinto, parabens, muitu ben. Asin é ki si faz un sirvidor públiku. Ora ki bu ta trabadja, ora ki bu ta sirbi públiku, bu ta sirbi povu, bu ta aji na ora. Ka ta guardadu pa tenpu pasa no. Kel-li fika ta fika di izénplu pa guvérnu ki na tenpestadi Erin bai da povu na Son Visenti 25 kontu kada un algen na duranti 3 mes. Tanbe pa seu prizidenti di Kâmara di Sonsente pa nhos toma aula ku Fernando Pinto mo ki ta fazedu. Es ta bai da kada un bidon 25 kontu. Ker dizer si un rabidanti la, un pesoa ki sta la ki perde 4 bidon ten 100 mil iskudu. Si perde 7 bidon, nho kantu ke ten la? Si perde 10 bidon, nho kantu kontu ke ten la? Kada un bidon sta ba dadu presu di kel ki nhos da na Sonsente na tenpestadi Erin pa kada un pesoa duranti 3 mes. Nhos toma aula, nhos prende mo ki ta fazedu, mo ki ta sirvidu públiku, mo ki ta sirvidu povu. Nu bai. Aso kumandanti di bonberu di munisipal da Praia, Sinhor Carlos Teixeira, parabéns. Parabéns pa nhu, pa dja nhu rikunhese ma final bonberu nton faze manifestason dretu. Ki nhu ka parse na altura pa nhu da kara. Anho oji nhu da kara, dia 31 nhu da kara, nhu mostra ma bonberu di faktu tene falta sin, ka tene kuza sufisienti. É pa kela ki bu sta la, é pa kela ki bu ta pagadu, é pa kela ki mi N ta pagau pa bu faze, pa bu sirvi povu, pa bu sirvi-m, pa bu fla kuzê ki sta pasa. Sinhor Prizidenti di Kâmara Munisipal, dja nhu obi kuzê ki Kumandanti Bonberu fla? Ma ka sta ekipamentu sufisienti pa bonberu trabadja. Odja, en relason a kel konversa ki dja ten uns tenpu ki pasa di Doutor Francisco Carvalho ki risponde Oracy Bonberus fla-m di Nu sta faze un grevi pa un tenpu indeterminadu nu fla larga lagoa. Só Francisco Carvalho, dja nho oia kuzê ki larga lagoa ta da? Na altura N tadja N difende nho, N tenta storse kuzê ki nhu fla, ma oji ke faze reperkuson. Dja nho odja? Si bonberu oji ka si bonberu ka parseba 31 di maiu la, ke larga la di nho, kuzê ki ta daba? Katastrofi, disgrasa. E otu kuza, N ta konselha bonberu, ser kumandanti di bonberu, nhu sta di parabens, N kontenti ku forma ki nhu ki nhu papia, si ki ta papiadu, nhu ten ki ta fla pa nhu dadu kondisons pa nhu trabadja. Oji, oji ningen ka ta kulpa bonberu mas nau. Nhos stivi na 3, na 2 mumentu krusial, nhos stivi na asidenti na Bal da Kusta, Nhos tanbe nhos stive la na ateru di Santiagu, la na lixera. Nton, purtantu, 40 omi ka ta da pa tudu kes kuza la nsin. I nu ten sorti. Dia 31 di maiu ta fika markadu komu un dia di sorti. E foi un dia di sorti. Purki imajina si bonberu rialmenti ka ten boa vontadi. Nu imajina si nhos é ka kel prufisional ki nhos é. Era katastrofi. Era uma disgrasa sima ta fladu. En relason a pesoas ki sta na Facebook ki ta difende kel komentariu di Francisco Carvalho, pessoal ka nhos difende no feio. Ami N ka kre un primeru ministru ten fala kes konversa baxu la no. N ka kre. Un primeru ministru ta fala konversa di altura di povu sima ku rispetu. Fla larga bonberu la fika feiu. Nhu fika feiu na fotu, ka nhu faze-l mal no. Nhu, mi N ka sen paga nhu nha dinheru pa nha N papia kuzas ki ka bali no. N sa paga nhu dinheru pa nhu fala kuza ki bali, kuza ki é dretu, pamodi ami N ta fla sin, N ta fla no. N ta fla no pamodi N ta fla sin. Ka nhu ben kes konversa la, kes konversa la nhu kaba ku el. Nhu dexa konversa la djuntu ku amigus di nho la. Kes konversa la nhu dexa ku amigus di nho. Pamodi país, país sta na prublema, prublema ki país é sériu. Primeru ministru é kuza sériu. Nu dexa konversinhas pa la, kes konversa di di kes nu dexa pa la. Nu bai a bonberu otra vez. Kes bonberus ki sta voluntáriu ten ki ba kuadra ku Sr. Fernando Pinto. Gosi N sta fala ku Sr. Fernando Pinto, omi ki ta risponde na ora, omi ki N ta odja ki N sta ta parse ma el ka sta ben brinka na sistema no. Sr. Fernando Pinto, nhu trata asuntu kel bonberu la pamodi na tenpu di Ulisses, Ulisses dja daba dispaxu. É so pa kunpri. Bonberus ka pode sta riklama di nada. Dja nu odja na un dia 31 di maiu ki fika rijistadu kantu satisfason ki es da, kantu razon ki es da sen kondisons. Nhos imajina si sen kondisons. Nu meste mas meius? Nu meste. Nu meste mas tudu na bonberu. Nu meste mas tudu pa nos eroi trabadja ku mas dignidadi, ku mas moral i pa poi pesoal na kuadru. Ka ten kel stória di vingansa li nau. Vingansa ka ten na, na, na trabadju públiku nau. U ki sta kontise na Bomberu é vingansa pamodi es faze kel manifestason. Mas oji kumandanti akaba di konfirma ma es ten razon. Kumandanti mê ke fla ma es ka ten meius. Mas si ma es konsigi faze un konbati, 3, 3, 3 luta, es faze 2 konbati a insendiu, es tive na un sinistru. Nton, purtantu, Bomberus di Praia, nhos sta di parabens. Populason sivil ki da se grandi kontributu tanbe na kel insendiu la sta di parabens. Tudu algen envolvidu, populason di Ponta Belen, nha gratidon. Populason di Ponta Belen, nha gratidon. Nu dja nu, nu, mi na kumesu nu fla bonberu la sta si na fazenda inda ka txiga, ma dja nu sabi razon ki es ka txiga. Ka nu riklama bonberu no. Ka txigadu pamodi es stivi nun asidenti na Bal da Kusta, tanbe es stivi na ateru di sanitariu di Santiagu, na undi ki ten lixu, la na lixera. Es ben Ponta Belen. Nton, purtantu, grasas a Deus ka ten perda umana, tudu sta dretu, ma kes Tudu kel ki é pa faze, é pa faze na óra, Sr. Prizidenti di Kámara. Ka dexa setor informal a deriva, nau, pamodi aes é un di kes grandi alavanka di nos ekonomia. Setor informal ta mexe ku nos ekonomia i di ki tal manera? Nho sabe-l más di ki mi. Pa djobe odja As vezes N ta duvida di alguns kapasidadi propi di pesoas ki ta jiri na nos tera, juru. Dos mes atras bonberu faze un manifestason, ses reivindikason ta ta daba un kustu baxísimu. Konta fetu, 1800 kontu ta da tudu kes bonberu la bota novu, oksijéniu, fardamentu, Odja, ka fazedu ka dadu. Oji go, Kâmara Munisipal di Praia, en vez di ba gasta, di vez di dos mes atras gastaba 1800 kontu, oji ta ba gasta 12000 kontu. Ami aves N ta fika ta pensa, undi ki sta nos kapasidadi, Deus? En vez di bu gasta 500 skudu oji, bu ka ta gastal, ah, bu ta kondisiona Un klasi nobri sima bonberu, oji go bu ten gasta go 12 mil kontu, istu é, 12 mil kontu é privizória, é un é un 12 mil kontu ku vírgula, é pode ba 15, 20 mil kontu. Ku presu sima sta karu di materiais di konstruson, di tudu kes mon di obra, é kapaz di ba 15, 20 mil kontu. Nhos ripara. E, e mi kel N ka sabe ki tipu di pensamentu. Kel pensamentu li sta fora tudu padron, ma N ka kre pa pensadu sima no. Povu kabuverdianu ka kre pa pensa simas. Povu kabuverdianu kre pa pensa na ora. Bonberu dja manif. Ripara, mi N ta sai gosi li N ta kexa un ekipa di futibol ma sa meste un par di bota. E ka ta dan kel un par di bota 5 kontu. E ta dexa-m djoga ku bota ti ki N ta kebra pe. E ta pon jesu go 5 kontu. E ta dan kafe almosu janta na kaza. E kantu ke ta gasta? Dá-mi kel par di bota kara midjor. Ah? Otora governanti, sinseramenti, otora N ta fika ku duvida propi te di nhos diploma. Juru. Kuzas di pensa, 1800 kontu dos mes atras. Dipos 60 dia, nu ta ben gasta go 12 mil kontu pa ben rekualifika, pa ben da kada kada pesoa 25 kontu di kada pa kada un bidon. E, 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 ben faze novu trabadju, modi? Ka nu faze kela no. N ta aproveta pa N fla Senhor Presidenti Fernando Pinto, o senhor está de parabéns. Aji na ora, é si ki ta ajidu. Ami N sta li N dja N fla nho ma nhu sta dretu. Tanbe N ta sta li si nhu sta eradu. Senhor Kumandanti di Bonberu, nhu manda-m mensajen na privadu. Pa ki pesoas ki ka sabe, mi Kumandanti di Bonberu, anos é tiu di mesmu mininu. El é tiu di dos minina, kel dos minina li é nha subrinha tanbe. Mas N ka rispondeu sima N ka rispondeu pamodi bu ka da kara na altura pa fla nada. Ma oji, dia 31 dja-u parse dja-u da kara, N ta rispondeu go pa N fla-u parabens pesoal ma N sta xatiadu ku bo. Muitu bon, é si ki ta fladu, abo é un komandanti. Bo ka ten ki ta bo ka ten ki ta bai di akordu ku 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 veu partidáriu pamodi N sta la pamodi foi numiadu o pa partidu A o B N ten ki ta sukundi. Nau. Senhor Kumandante Carlos Teixeira, ka bu dexa ninhun gudja pasa na kel bu trabadju la, purki manhan o ki bu ka sta la, algen ta fla no, Carlos Teixeira, Kalu, di Ita, di Ponta Belen, foi un exselenti kumandante, e ka dexa-nu xinti falta di nada. Dja nhu atxa xansi di muda, dja nhu odja ma mi tanbe N ta fla ma sta dretu. Mi sima N txoma nhu di dizertor, Dezaparesidu, oji N ta fla, Kalu di Ita sta di parabens ma kuzé? Ge abri boka ge fla, Bonberus manifesta ku razon. Nton, purtantu, nhu txobi Kamara Munisipal, djobe Proteson Sivil, tudu ken ki di direitu pa da bonberu kondisons di trabadja, purki nu ka pode dexa nos erois a diriva. Oi, N oia kondisons ki es trabadja, super mal. Mas, nhos sta tudu di parabens, muitu bon. Voz Independente ta agradece, nu sta djuntu, ate próximo vídeo. Kel abraço grande.